Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Икҫыраллӑ шӑпӑрлана йышӑнать. Шупашкарти университет микрорайонта виҫӗ хутлӑ ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Инженер, агроном, ҫӗвӗҫ, медицина сестри тата ытти те. Вӗренӳпе практика класӗсен проект Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Чӑвашсен кӗрешӳ, якутсен мас-рестлинг, казаксен учкур. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре наци кӗрешӗвӗсен тӗнчери пӗрремӗш вӑййисем иртмелле. 2023 ҫул Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ пулӗ. Вӑл Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин палӑртнӑ ачалӑх теҫеткин программине пуянлатать. 2018-мӗш 27-мӗш ҫулсене ҫӗршывра шӑпӑрлансен вунӑ ҫуллӑхне халалланӑ. Ҫитменнине ҫӗршывра педагогпа наставникӑн ҫулталӑкне ҫирӗплетнӗ. Республикӑра мӗнле ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртаҫҫӗ? Кун пирки ятарлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Вӗренӳ, культура, спорт, медицина тата ытти те. Ачасене садикренпех спортпа туслӑ пулма, сывлӑха упрама, тӑван ҫӗршыв историне тӗпчеме хӑнӑхтармалла. Уйрӑмах физкультурӑна явӑҫтармалла. Ку ӗҫпе хӳтӗлев хатӗр комплексӗн нормативӗсене пурнӑҫлама та пулӑшмалла. Сӑмах май, ку кӑтартупа Чӑваш Ен 2021-мӗш ҫулта 45-мӗш вырӑнта пулнӑ. Кӑҫал вара 14-мӗш. Атӑлҫири регионсен йышӗнче республика 2-мӗш. Интернет уҫлӑхӗнчи хӑрушсӑрлӑх та тимлӗхре. Ку енпе тӗрлӗ проект пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри – цифра ликбезӗ. Ларура ҫитес ҫулхи плана та тишкерчӗҫ. Ачаллӑ ҫемьесене пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтересси, ача-пӑча туризмне аталантарасси, культура программисене пурнӑҫласси тата ытти те. Республикӑри вӗренекенсем шкулта ӑс пухнипе пӗрлех хушма пӗлӳ илсе ӗҫ профессине алла илме пултараҫҫӗ. Агро, медицина, инженери, IT классенче вӗренекенсене ятарлӑ стипендипе хавхалантараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуҫарӑвӗпе УПК 21 хута янӑ проект Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнине, унӑн малашлӑхӗ пысӑк пулнине палӑртрӗҫ паянхи канашлура. Шупашкарти ача сачӗсене ҫӳрекенсем халех робототехника енӗпе ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Малашне вӗсенчен вӑйлӑ инженерсем пуласса шанаҫҫӗ УПК 21 проект йӗркелекенсем. Шкул, вӑтам е аслӑ пӗлӳ паракан учреждени, предприяти йӑлтах пӗр тӗвӗре пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлесен ачасем те кӑмӑлланӑ профессие хӑвӑрт тата ҫӑмӑллӑн алла илме пултараҫҫӗ. Яш-кӗрӗм ҫӗвӗ ӑсти, парикмахер, хутсемпе ӗҫлекен секретарь, медицинӑн кӗҫӗн сестри тата ытти ӗҫпе туслашма пултарать. Агрокласс енӗпе вӗренекенсем те тӑван ялӗсене каялла таврӑнаҫҫӗ. 400 ачаран паянхи куна 13-ӗн ҫак агрокласра вӗренсе тухса аграри университетне вӗренме кӗнӗ. Вӗсем 13-ӗн вӗренсе вӗренме кӗрсе вӗренсе тухнӑ. Вӗсенчен улттӑшӗ, вот ку савӑнтараканни, паянхи кун пирӗн Красноармейски муниципаллӑ тӑрӑха таврӑнчӗҫ. Вӗсенчен икӗ ветеринар, вӗсем Красное Сормово хуҫалӑхра вӑй хураҫҫӗ. Пӗр агрономпа тепӗр механизатор, вӗсем агрофирма Таябинкӑра вӑй хураҫҫӗ. Вӗренсе тухнисенчен Шумилов Максим Витальевич хӑй ял хуҫалӑх фермер хуҫалӑхӗ уҫрӗ. Унта ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пырать. Ҫавӑн пекех тепӗр агроном пирӗн Россельхозцентр уйрӑмӗн, Красноармейски уйрӑмӗнче вӑй хурать. Ку питӗ савӑнтарать. Ҫак программӑна хута янин усси пурах. Предприятисенче ӑста кадрсен шучӗ пӗчӗккӗн ӳссе пырать. Тепӗр 2-3 ҫултан УПК 21 проектпа килӗшӳллӗн вӗреннисем унта вӑй хума пултарӗҫ. Ун пирки шӑпах промышленноҫ предприятийӗсем ӗмӗтленеҫҫӗ. Хими IT классене ытларах уҫасси, шкулсенче ачасене пур енлӗн пӗлӳ илме хальхи йышши хатӗрсем, технологисем кирлине те палӑртрӗҫ канашлӑва пухӑннисем. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ шкулсене тӳрех УПК 21 программӑна хута ямалли хатӗрсене пӑхса хӑварма сӗнчӗҫ. Вӗрентекенсен те пӗлӗвне анлӑлатма хальхи йышши цифра технологийӗсене алла илмелле пулӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков. Шупашкарти университет микрорайон ҫулран ҫул пысӑкланса та хӑтланса пырать. Паян унта икҫыраллӑ вырӑнлӑ ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Виҫӗ хутлӑ пысӑк ҫурта демографи наци проекчӗ пулӑшнипе хута янӑ. Шӑпӑрланпа вӗсен ашшӗ-амӑшӗ ача садне Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи парне вырӑннех йышӑнчӗҫ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех Юлия Адюкова репортер каласа парать. Эпир ҫак садика 2 ҫул кӗтнӗ. Ман ачасем Алисӑпа Евангелина питӗ хаваслӑ паян ҫак садика уҫнӑшӑн. Ирина Алексееван та университет микрорайонта тӗпленнӗ вун-вун ҫемьен те паян пысӑк та ҫутӑ ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑ тейӗн. Хӑтлӑ та илемлӗ ача сачӗ уҫӑласса вӗсем чылай вӑхӑт кӗтнӗ. Малтанласа шкул ҫулне ҫитменнисем валли ҫӗклекен ҫурта 2021-мӗш ҫулхи кӗр кунӗсенче хута ямалла пулнӑ. Анчах объектшӑн яваплӑ подрядчиксем улшӑнни, строительство хатӗрӗсем хакланни тата ытти сӑлтав ҫак савӑнӑҫлӑ пулӑма уявламалли куна куҫарма хистенӗ. 3, 2, 1, разрезаем красную ленточку. Хӗрлӗ хӑю каснӑ хыҫҫӑн ачасемпе хӑнасем виҫӗ хутлӑ асамлӑх тӗнчине лекрӗҫ. Унта вара пӗчӗккисене тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерме, вӗсемпе вӑхӑта усӑллӑ та хаваслӑ ирттерме, юрӑ-ташӑ лапамӗ, бассейн, лего-студи, агролаборатори пур. Ача сачӗн хӑйне евӗрлӗхӗ академисенче. Шӑпӑрлансем финанс пӗлӗвне вӗренӗҫ. Ҫавӑн пекех вӗсем тӗрлӗ йышши тӑвара, хӑйӑра тишкерсе археологи тӗпчевӗсем ирттерме те хӑнӑхӗҫ. Ку пек кабинет археологи ҫук Шупашкарта ниҫта та. Ку пӗрремӗш кабинет археологи. Кунта питӗ интереслӗ пулать ачасене. Кунта интереслӗ оборудованисем пур, ракушкӑсем, чулсем. Ача садне еплерех ят парассине вара хула ҫыннисем хӑйсем шыранӑ. Онлайн мелӗпе ирттернӗ ыйтӑмра чылайӑшӗ пӗчӗк академиксем ятшӑн сасӑланӑ. Ку ахальтен мар. Ача сачӗ Лев Кураков ячӗпе хисепленекен урамра вырнаҫнӑ. Эппин, шӑпӑрлансем ентешӗнчен тӗслӗх илсе тӗрлӗ ӑслӑлӑха тишкерме ӑнтӑлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Макаров. Хӑйсен ӗҫне уҫакансене финанс пӗлӗвне ӳстерме пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ семинар ирттереҫҫӗ. Унта усламҫӑсен мӗншӗн вӑхӑтлӑ патент ҫирӗплетмеллине, патшалӑх тивӗҫтерекен ҫӑмӑллӑхсем ҫинчен пӗлме май пур. Вӗсенчен пӗринче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Ҫӗршыври финанс лару-тӑрӑвӗ санкцисене пула ҫӑмӑлах мар. Ҫавӑнпа та Раҫҫей Патшалӑх Думин финанс рынокӗн комитечӗн ертӳҫи Анатолий Аксаков хӑйсен ӗҫне уҫнӑ ҫамрӑксене, хастарсене банксен ставкисем тата ытти ҫӗнӗлӗх ҫинчен каласа пачӗ. Кашнин ыйтӑвне туллин хуравлама тӑрӑшрӗ. Семинара пухӑннисем те именсе тӑмарӗҫ. Этот факт надо легализовать просто и регулировать. Такое решение принято. Тӗслӗхрен, погремушка лавкка уҫас пулсан мӗншӗн-ха 10 000 тенкӗ штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ? Ку ята тепӗр ҫын йышӑннӑ пулсан. Шӑпах спикерсем кунта патент пӗлтерӗшӗ пирки аса илтереҫҫӗ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса пулӑшассипе йӗркеленӗ агентствӑра услам тӑвакансене кивҫен укҫа пама пултараҫҫӗ. Регионти гаранти фончӗпе усӑ курса тӗрлӗ проекта пурнӑҫа кӗртме май пур вӗсен. Ҫавӑн пекех пӗчӗк тата вӑтам бизнесра хӑйсене шыракансем тавра курӑмне, пӗлӗвне тӗрлӗ тӳлевсӗр семинарсенче тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех услам енӗпе пуҫламӑш утӑм тӑвакансене бизнес-план хатӗрлеме те ҫӑмӑллӑнах пулӑшаҫҫӗ. Ку енӗпе коворкинг тухӑҫлӑ ӗҫлени ҫинчен каласа пачӗҫ ҫак семинара йӗркелекенсем. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тараватлӑ раштав уйӑхӗ пуҫару вӑй илет. Ӗҫ вырӑнне пӗр тенкӗпе тӗрлӗ кирлӗ хатӗрпе йӗркелеме май пур. Финанс пӗлӗвне ӳстерес тӗллевпе семинара пухӑннисене компанисем банксемпе мӗнле тӗрӗс хутшӑнусем йӗркелемеллине каласа пачӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах ултавҫӑсен серепине лекесрен те асӑрхаттарчӗҫ. Кун пек семинарсене яланах ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫитес ҫул вара ток-шоу йӗркелес шухӑшсем те пур. Унта хутшӑнма Раҫҫей Патшалӑх Думин финанс рынокӗн комитечӗн ертӳҫине Анатолий Аксакова чӗнесшӗн. Юлашкинчен усламҫӑсене мӗн пур укҫана бизнеса ямалла мар, хӑрушсӑрлӑх финанс енчӗкӗ пулмаллах терӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче электронлӑ спорт тата креативлӑ индустри аталанӑвӗн центрӗ уҫӑлчӗ. Вӑл студентсемпе шкул ачисене киберспорт енӗпе ӑсталӑха туптама, интернет уҫлӑхӗнчи тӗнчепе паллаштаракан проектсене пурнӑҫа кӗртме, мультипликациллӗ фильмсем шухӑшласа кӑларма пулӑшакан лапам пулӗ. Савӑнӑҫлӑ та пӗлтерӗшлӗ пулӑма хӗрлӗ хӑю каснинчен мар, тӳрӗ эфирта Донецк студенчӗсемпе компьютер вӑййин матчне ирттернинчен пуҫларӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче киберклуб уйрӑмӗ 2017-мӗш ҫултах йӗркеленнӗ. Ӑна студентсен пуҫарӑвӗпе уҫнӑ. Унтанпа компьютер ӑстисем тӗрлӗ йышши грант проекчӗсене пурнӑҫланӑ. Ҫӗршыв тата тӗнче шайӗнче иртнӗ ӑмӑртусенче те пӗрре мар ҫӗнтернӗ. Вӑхӑтпа пӗр тан аталанма хастарсене хӑйсен пӳлӗмӗ те кирлӗ пулнӑ. Халӗ ӗнтӗ киберклубӑн юсав ӗҫӗсем ирттернӗ хӑтлӑ пӳлӗм анчах мар, пысӑк центр та пур. Унта 12 компьютер, виртуаллӑ чӑнлӑхри уҫлӑха куҫма май паракан ятарлӑ хатӗрсем те вырнаҫтарнӑ. Электронлӑ спорт тата креативлӑ индустри аталанӑвӗн центрне уҫни вӑл – Чӑваш патшалӑх университетне ҫӗнӗлӗхсемпе ӳсӗмсем патне илсе ҫитерекен тепӗр утӑм, палӑртрӗ Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Екатерина Грабко. Ҫӗнӗ те хӑтлӑ лапамра лекцисем, ӑсталӑх класӗсем, тӳрӗ эфирсем ирттерӗҫ, киберспорт ушкӑнӗсене хатӗрлӗҫ, ӑмӑртусем йӗркелӗҫ. Центрта студентсен медиа-ушкӑнӗ те вырнаҫӗ. Малашлӑхра киберклуб ертӳҫисем хӑйсен пӗрлӗхне шкул ачисене явӑҫтарас енӗпе те ытларах ӗҫлесшӗн. Ҫитӗнекен ӑрӑва вӗсем компьютер спорчӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе пӗр танах тӳрӗ эфирсем йӗркелеме, фото, видео ӳкерме те хӑнӑхтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Алексей Апанаев. Тӑван ҫӗршыва юратма, ӑна хӳтӗлеме вӑй-хал парать. Сӑмах ҫапӑҫу ӑсталӑхӗ пирки пырать. Чӑваш Енре ҫак спорт тӗсӗн Раҫҫей пӗрлешӗвӗн уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Унӑн тилхепине Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков тытса пырӗ. Олимп резервӗн 10-мӗш спорт шкулӗнче ӗҫлӗ лару иртрӗ. Унта Раҫҫей ҫапӑҫу ӑсталӑхӗ пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ҫитес виҫӗ ҫулхи аталанӑвне тата ӗҫ-пуҫсен планне пӑхса тухрӗҫ. Сӑмахран, 2023-мӗш ҫулта Чӑваш Енре наци кӗрешӗвӗсен тӗнчери пӗрремӗш вӑййисем иртмелле. Уявра чӑвашсен кӗрешӳ, якутсен мас-рестлинг, казаксен учкур тата ытти наци спорт тӗсне курма пулӗ. Ку килекенсене Чӑваш Республикипе паллашма, туристсене илӗртме май памалла. Тупӑшӑва Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче ирттерме палӑртнӑ. Спорт объекчӗ 7,5 ҫынна йышӑнма пултарать. Ларура тӗп хулари спорт инфратытӑмне аталантарассине те сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта кӗрешӳсен керменне ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Нумай енлӗ спорт комплексӗнче тӗрлӗ шайри ӑмӑртусем ирттерме те ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме те майсем пулӗҫ. Проекта ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче вӗҫлӗҫ. Пирӗн тӗп тӗллев – ҫапӑҫу ӑсталӑхне чылай ҫамрӑка явӑҫтарасси. Кирек мӗнле самантра та вӗсем хӑйне, ҫывӑх ҫынна, тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме пултарччӑр, палӑртрӗ Раҫҫей ҫапӑҫу ӑсталӑхӗн пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн председателӗ Анатолий Аксаков. Малалла Филео ҫӗвӗ фабрикин таварӗпе паллаштарӑпӑр. Фабрика историйӗ 1998-мӗш ҫулта Шупашкарта тытӑннӑ. Шӑп та лӑп ун чухне ҫӗвӗ предприятийӗ йӗркеленнӗ. Тӑхӑнмалли тумтир ют ҫӗршывра ҫӗленисенчен пахалӑхӗпе те, илемлӗхӗпе те чаплӑрах. Ун пеккисене урӑх ниҫта та хатӗрлемеҫҫӗ. Филео марка тумӗпе эпир те паллашрӑмӑр. Пур хӗрарӑм та, пике те чаплӑ кӗпе тӑхӑнма ӗмӗтленет. Филео магазин чӑннипех те асамлӑх парнелеме васкать. Юбкӑсем, шӑлаварсем, кӗпесем, костюмсем. Вӗсем хӗрарӑма тата та чипертерех тӑваҫҫӗ. Ку таварсене пурне те Шупашкарти Филео ҫӗвӗ фабрикинче ҫӗленӗ. Пысӑк пахалӑхлӑ тумтире ҫӗршыври ытти регионта та кӑмӑллаҫҫӗ. Кашни хӗрарӑм хитре те стильлӗ курӑнма, ҫӳреме ӗмӗтленет. Эпир тавар туякансен сӗнӗвӗсене яланах шута илетпӗр. Ассортимента яланах улӑштарсах тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫынсем Филео магазинти тавара кӑмӑллаҫҫӗ. Тав уйӑхӗнчен пӗрремӗшӗнчен пуҫласа пирӗн магазинта кашни тавар ҫине 30% скидка пуҫланать. Пурне те ырӑ сунса кӗтетпӗр. Клиентсене яланах хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Пикесем валли хатӗрленӗ акци раштав уйӑхӗн 18-мӗшӗччен пырӗ. Ку е вӑл таварпа Филео пӑнчӑру сайтра та паллашма пулать. Кунтах саккас тума та май пур. Филео магазин ирхи 9 сехетрен пуҫласа 19 сехетчен ӗҫлет. Шӑматкунпа вырсарникун 18 сехетчен. Хаклӑ хӗрсем ҫӗнӗ ҫула паха та йӳнӗ хакпа кӗпе-йӗм туянма пултараҫҫӗ. Шупашкар хулин Богдан Хмельницкий урамӗнчи 57-мӗш А ҫурта пурне те хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон 62 74 72. Шупашкара тухмалли код 83 52. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.